Wakabani unewathi nocingo kuphi? Yewena ndvoda. Uyifunani ntombi yami? Unentombi wena. Boyibeka liphawu. Ngithi mina uyifunani ntombi yami? Ngithi mina woyibeka liphawu. Ha? Ngingamba leyise wena mfowethu. Ungangibiti ngemfokati mina wena. Ungangibiti ngemfokati. Ha? Eja. Sena usishe nengane mina ngoba phela ngasiyahluka siyavuselana siyaphambana nje. Lalela. Asohoshe imvusi sisitovane manje. Yemnethu ungathathe ngemawali wakabona unithanza kulo. Ngithi bamba takho sivane amandla. Ithi mina yekela kuba nemawala. Ngeke uyikhole le mfundo icalakho. Awusibonene dadewethu. Oh, sibonene jwale mbuso. Uqhamukisa kuphi ke? Ngiqhamuka likhwele engwembisana dadewethu ngite khona lapha ekhaya. Awu mhlando wendlunkulu mane asathi uthi usihlasela ngani labadzala bekho la khaya. Hayi kanike cha goje. Lokhu sengithole wena konke sekulungile. Vele angikababeleli kubona labadzala ngite kulo mfana lapha ekhaya libito lakhe ngisebentile. Sebentile? Yebo goje. Niyakhulumisana sebentile? Awusangiboni nimdlanyuka sengifike emahlandla mina la ekhaya. Wo ke mfane umuntu baningi abantu abangena la khaya baphuma.